Bakatamba he chipoguru ngo gudwara mele wana dungra tiranya kwa na chipogu bangwa pai ngaka tunawale njane ka keri mo ganya burungo guyonga gazane vuru Uganda naka mayamba kadapaya a chipogu bakre urungo gona tingda bakaraga gani kindo chidumba tano chafa nindu nane kumbata yongba hangba chipopanga ni mwenye kubebaira arukana bayra na jihe andungra tirana kwane kana kuki jiha a chikaraga gani kindo frani chidomika sanana chini chipaka fumako kuli jimanga paidulele chipaka negambari humena no kumbatayo chilimo ba no wili na jaja toro amen bayra na fubaka tambai foro chipa wa mae jihe chipi yomunani ngare keleke aboro kakusana kwa arupoto stende dule ma kushira kwa arupoto stende dule mombaka jihe chiprani nga aboro foho mukishan chakwa uruhe ma kushirani rogangba tungani basasa chipopanga wakati duni hukumuko chipa sono satise na sono satiran ngaga maboro ngbatunga chengo gumafu ha angaga zande anafutamba foro chipa ha amaye jihe kifugulingara na gusende fuyo ma kushe kwa uruhe gubetogu ya chengo guyo na dungura chiyo kurogu bepera pahadu ku Uganda no dungura chiyar me kayina gu ne kuchindege bakumba chipon wodo rembe kayino chiyo kayino banje ya a na kandwa kumbata ka chingida poguga mahema karaga frana nga gani kindo chirogo bangwa pango dwana zungo jiro chipaga ma kudunga kuligwa parna baho dunduko gaya tobro pai gaya bera no ga bodunko ni kanu gunungorole no ga bra ainika seneyo chipopanga yite be chipaha muzejingo ngboduyo chipo ke sedika tabe jipaki ndanu dunduko kin fulisa fukinano ga muzede daduro gimanga panda baho dunduko na ga munye museki mwenchi heda gbatirani naga mukoda atise chitensi che kumbata kindi anozungo jiro wo mbika Kristo nga bairarani amen mbori fuga kumakfro ko nambia kamanga hedu ngaba no wili na jaja toro amen bakale tamba he chawe na wili na guru dwale me frani ni bakale kishishi arago guri gu community nga zane du Uganda ane abangwa payuwe gubamba tahanga ho onara kanirogorago wogidwa ni girago yorere ngba tipo one sede keino barachironi ngba tipo keino sede keino a wodu doni rogogo abango gudoni rogo yodu chiriji bangwa pa gani barukumbatayo ngacha pastor nga gazana committee ni Uganda na gwali na nene chipaka kya boro mino zungo jironi chipopa one sede kaja kugumeni bayegi he wene pai dunga ha kurare gbakuna na bero pangame weni keli aboro ne bingo gukaraga patu chipata ne bingo ginene na furani techi wote onaraka gingbin yo ngba chipake ino weli do onaraka ni na banyiro no chipogu pango gukadu chinga gbagbere hedu abokudusha kure kanjame ni hodu ikimono weli doni na doni ni na mimono chonga Uganda ngogu babo teye korogo ni gaga ngba ka banda tanga brune ye kwani chipawuli ka pae gwene chipaka bataje ne bizo gwena chidune de kene gine ora pongo gwandara kamanga ha chidi mezungo jironi chiningame jipaga ni bakumba kanarane ashako inakuna naga kuli bure ani je kugume kana chivuro ha ani bi pangame ane kai kamanga anniversary chingida pa karaga gani kindo mamudunga ha frani chipapa wakanu ruho kagbaraga shinarani ni guburu dwan me barani na afrake ame shina bogwa burungo guyo adunga shiniyo chiniya nenya werkede kya burunga yote chidu meme padule chpapa ka yeka gbaraga shinarani kayugo shinarani fo virani ne karwa ho kayugo pangame wore do anara kare ngenga me competition kana chini papa babangira babo ka buru sede kaino hongoto japane na sonosa chidu me kay ka fujina ifro chininga ani jigimanga pare ko gumme papa waka serikano kumbata ni ba helishirishi he tikifuteli so futirani na fugani kindo na fugani mbolia anaji he chikuchira kono jupadurere chiro mi afuma ko chinfono kulihe lakini yake chiro ke yembrondi nukani je ko gumme ogabronika sene chipata ya be onte beroni ogronika sene chipapa ngona koda tro kama ogapa onu manji he chipaka te fuli so fraki de fuli so fugani mboli bara bandoroni bara sukujironi nudunga barani jiko Rafael adumia nga kana gude school na Africa pa Uganda no ono mamudu frani nga hodwani ni degbroni wagare adwa kan ne yeka soroni
angba tungo du rambian kan kanya kasaha bomko gama hane bemboli bara dunoni tambaye furoni. Thank you so very much, Bazande Picture, for hosting me. I'm very glad for this opportunity. First and foremost, I want to thank the chairperson of Azande community in Uganda who have given me this opportunity to talk to the people who are listening to me right now. My name is Mbembe Rukokao Anthony. I am the person whom the chairperson chose to be someone who will be leading the selective committee of OSWO. OSWO stands for Azande Supreme Welfare Organization. Azande Supreme Welfare Organization is something which is dealing with the kingdom directly. All the affairs which is doing is supposed to be connected with Azande community in Uganda. So definitely at this moment, I just want to elaborate on the perspective of what we want to do as a community. Actually, I want just to narrate how the process will go. One, it's about selective way of approach to this program. As Azande Supreme Welfare Organization is an organization which is based in different locations around the world, and then it has the structure of board of governance, and also it has the board of trustees which is looking after it. It is something to do with Azandes worldwide, and it is also something which has to be done in a way whereby we the Azandes come together, it unites us, it gives us an opportunity to strengthen our kingdom. That's why it's very important to all the Azandes worldwide. It does not only base in Kampala or Juba. It is something which is worldwide. Even if you go to Europe, you will find it from there. If you go to Australia, you'll find it from there. It's something which is global. So that's why the chairperson of Azande community in Uganda got a call from the chairperson of Azande Supreme organization that they need the coordinators in Uganda. So since they need the coordinator in Uganda, that's why he gave me this opportunity to lead that team, which will be answerable to the community and to OSWO as well. I'm standing here to call upon each and everyone who feels that he can get that opportunity to come and serve under the leadership of OSWO as coordinator in Uganda, because they have coordinators all over the world. It is a global organization, as I told you earlier. So that's why now we are trying to look for the way out, how we shall do this. I have a team with me. I'm not only the person who will lead, I'm just someone who will lead the team. So therefore, I'm asking each and every one of us that if we call upon for the applications, endeavor to always apply for it, because leadership starts from you, from wherever you are. So it's something also which I want to put forward for the Azande community in Uganda, that it's not only based in Kampala only. You can be in Arua, you can be in Buyale, you can be wherever you are, you can even apply for it. So the application is not only limited to Kampala. You can be in Arua, you can send your application
to this side of Kampala for scrutiny. So from there, we shall have that kind of way of selection. It's something to do about selection. You will come, we shall ask you some few questions that you need to answer, and from there, if you qualify, because we only take the qualifies, if you qualify, you will be the person who will lead under the organization of Oswo. So therefore, we have so many positions which we are going to unveil soon to the general public for you to see where you feel best to send your application. So the application will be out next year, January 2nd. So I'm just calling upon members to prepare themselves for this opportunity which is coming. So nevertheless, as I told you earlier, it's something which needs us, like, we need to have that kind of way by, like, love for the community, love for what we are doing. That's what will lead us to do what expect us to do as human beings. So I don't have much to say, but this is what I can tell the people outside there, that they should be ready for this initiative that has the Oswo have brought it for us this time around. So I beg to stop here. Baba kare tambaye fogwa borodunduko na bire tigire gbore fa zande dunduko duvuru Uganda na rizagino dunduko Njeri monga Chewayo Gabriel Kosupita Mingogu General Secretary ngaga Azande Community in Uganda. Mene ka frauds papa gupanga ga registration ngaga Azande vuru Uganda dunduko. Keri ma Azande vuru Uganda dunduko. Guru duane me anatona na analonsi gupanga ga registration ngaga Azande Community in Uganda guri gudu berani ngaga Azande vuru Uganda dum registration ne oji Azande nika manga pai vuru Uganda dunduko tona Kampala ne gana azondo arwayo na gwazondo biali yo gudu hoimayo no gudu vuru Kampala ne dunduko jikeri mone wana ye ka launche Kani bigana azon lidazi tonaro guru nika tonagba kando ini yomburani o ini tarogani akporo kachekeri morani aninga Azande vuru Uganda ne aniji aja kugume chipa anamanga jipare chundo kinagani community chundo raninga Azande gupane gbi Azande Kenya nagani record berani anikiasa jikadishoni odisho nipo Gisana edu frane dunukonga Azande nga wana matona jipaga registration nile wona bia bore wadu edure na envelope ga a sample kidudure so ji registration nile nika dunga anaka register borochi eri akporo iye rikporo aga Azande vuru Uganda anada ka register no gwa boroduro oguri kporo re dunduko Yi ombu padu frandu nukonga Azande wadu ane vuru Uganda ne nga ani asaje ka jeji pare kugume chipati nika undo kinagani community ji registration nile ogwa boro nikangbe kumbata na ninga gani azon leaders ogwa azon du ane dunduko rogo yo idu nikangbe kumbata yo na ni kataro gani akporo rogo akenisa na ndukurogo yo ka registerani registration nile wa ini katona kino duch papanga registration fee anaka dafa per household iye rikporo nika dafa manage pogu registration nile nga 10,000 gu 10,000 nile
chi wa membership fee ngaga Azande community in Uganda. Ani asaji kada kuchipasa wa Azande ke sanaran chipogumana ane chipa registration ani ki asaji kafuru chipapa gumana ane chineye kasono sakinaga ani community kurapa ane no gumana ane anasono gumana ane chipapa ati ano chipapa sono sakinaga ani community. Gi registration form mune wane print bambata a wa anabiare anabigu panga me stamp chinite ano a details kina chininga ga community go community member kadi yokidu na doubt chini gi ombu pa froninga a contact kina nole na ga ni email kina nole ga community mulenbe na yamba gu number ya yamba medule na fura mi atumba kisaki dungwa pa foro chipapa gi registration form mune chingo gupango gudu ogwazonzo du tutunu nani Biale Arua Oima go gijimonga jidwani vurwe yore guru na singara go biswana makiki dogoyo ikima receive go ya registration forms na abodunduko ogwazon leaders du yono sungu dogu paibe shinga katona go yosunge wana launch anime katona kyanzande vuru Uganda no boyo dunduko chingo gupango gumyada ka pefurani nga gipare chineye kondo kinanani nga Azande ani asaji kajia a kugume nakini ombupa ya begani azon leaders yodiyo ni dunduko nga ani asaji kamanga gisungyere na yomuse chipagani community wakagani community ndwandu kumbatayo ogwaboro agani azon leaders ni katachiyo ka keni monyo ani jigani azon leaders kugume singo gupango gu miada ka PM jimana ana kadunguro runga 10,000 for azon leaders ile gire nandu fugani azon leaders dunduko jimana ane anaka jimana ane kikije back to the central office ngaga Azande community in Uganda fugu department ngaga treasury department chipa idunaza de ogwa mosoro ngaga Azande community vuru Uganda. And then executive members kini bipanwai inika ngerari pogumanane ka decide wai kachi nduna sono sa community kumbatayo gurongo gupamyada ka piane mewana launchi gipanga ga registration nine fogwa borodundu kona bire gana ba kumbanga ga community gana boraga community dundu kono gwazande duvuru Uganda oguyo do kusayo adunga vuru Uganda ya baba karetambae Singo gupami nada ka launchane me chipapa gupanga ga registration ni mboli dunani dundukorogwa badwani rogoyo. Thank you so much, Azande Picture, for hosting me. My name is Wenepai Joshua Joseph. I'm the president of Azande Student Union in Uganda. The purpose why I'm here is to let the public know that on 9 Feb we are going to celebrate our Kingdom Day. And this day has been a historical day for us, the students, the community, stakeholders, and everyone who is Azande. So we are calling upon each of us to participate in this initiative. This program it's going to happen in terms of competitions. All the regions within Kampala or within Uganda will come to Kampala to participate. So region like Arua, Biale, and Koboko, all of them will be here in Kampala to take part in this initiative. So this is the day that we celebrate worldwide because this is the day that our kingdom was returned to us. So as a president of the union, I'm calling each and everyone to come and participate. All students, wherever you are within Uganda, take this initiative serious, and we shall be happy to see you that day competing to get the winning prize that day. So all the zones leaders, we are also giving you encouragement that you should also put emphasis on this program so that our students, good enough, they are now back from school.
so you can start competition earlier. We are going to have various programs. We shall have drama, we shall have dancing competitions, we shall have poem, we shall have what we call miming. So we are going to have all sorts of entertainment that day. The purpose why the Azaku has come up with this program is because to unite us, the Azande, in Uganda, because we are not majorly in Kampala. We are divided in two regions, and we wanted to bring people together that day, because it is a day that really we cannot let it go just without organizing activities that promotes peace, unity among us. So that day we are calling each and everyone to come and witness, to come and see the beauty of our culture, the beauty of Azande people. So you come and witness for yourself. Not only Azande, we are calling also the well-wishers from different tribes. You know, in South Sudan we are having 64 tribes. So all of them are invited to come and see how we do things, how we participate in our culture, how we do things, how we are going to have a lot of things, how we do it, how we talk, how we interact among ourselves. So I'm calling each and everyone, if you are students, non-students, so we want that day to be very colorful. We are calling each and everyone to come and witness us. So this program, really we are so happy that yes, it has come to light, that everyone is going to participate in it. And we thank the Azaku in Uganda for organizing this initiative that aim at bringing people together, aim at uniting us, the students, with the community and the stakeholders and many other people. Not only us, the Azande, we are going also to unite ourselves with different tribes, as I stated earlier. So don't miss this chance. So the prize will be there. The winner will go with something home. So zone leaders, I call upon you to take this initiative into practice so that your zone can benefit from it or your region can benefit from it. So lastly is I want to call all students to participate in this initiative. We are in holidays. Let us take this initiative with right moral so that we come and do the right thing that day. So I beg to stop here. My name is Wenepai Joshua Joseph, the president of Azande Student Union in Uganda. Thank you. Bakar tambahe mipe kuchi aburudundu kongo gwe na diga tiyo kuchirani tigile bodule ji college abarani Rafael dikoni maza kana kwa fumbeli mengo beleweke ka tunana kwa fumbeli te limelenga barani Joseph Migiji na mina umbarago kidwana omboshi pachinga midu pachigi mbaka da paido hane na furati papagani limbisa pai padwani Uganda hane na pagwa paya ne birani kuporo aninga barani gani sunge dunga ka du sana gani abororo gwa padu yoroge na gwa paya manga ha so shufale ni momu wa dumi Uganda hane sigere bodulele me sedika fuli nya kasatoni chopapa guba bawena padu bolbo nyala kumbata gani palanga boramba kadahal bambata pa wo kumina ina pefele ina daka ke gani aboro ngogwe na ka Uganda ka keli moyo ka ino pango wali dudu yoni gina paya manga ha na ga ya berenge gine na wai limbe ka kodatio gerenge yenye kipaki sisi bombe kumani ba ka frati papa boro ka frati papa gupa kama inongo adodo ma frati poponi banjo kwa borongo yo wai na walidu yara kali singa yenye kipa sudana da ka fu tamba het papa na gwa boriye na gubenane kan ba haka ke gani aboro ka ke na boyo vuru Uganda imiki de folk betere gba kitna ka andu ka expand kulogo East Africa ke hino gani aboro banjo yo Pranio South Sudan yo, and it is something in history. Shinigo go paiga go hina aboro ino.
ono kulale ba wala buruna de ko twist gu information aninga Zande aninga second largest tribe in South Sudan is a fact singa lengo ono awele there is a move ko twist ono ke tuka buru twist gene berani ka for alternative information te bomi ko gine ina berani ga registration it sido wapa tuno ni he ka bere papa ka register abo ngba bomi ko armene buru kita from ko maya no Azande Uganda hane I recognize the group because gu number dulele na contribute ku chiguli ngala dulele gu gwa pa dulo ga even ga ha growth ga ha development because gu number du sini sidulele wana fail ke keep ga ni record zavira polo yo wala bruno twist Azande nga third majority even they are going to the fact that another Kenya Azande nga the third majority or fourth majority in South Sudan, which is not true. So mbahangwa tipapo agopo natu na hale ka kenamba Azande na shafali ni yakasa wa barani nga kasinja ya parangale ne ye farani kulogani akporo ka kekalani kani kanga haya kulale bokono ho borona yame munade ka infringe kuligi privacy in hedo makeli mule papa ha jinipa do imikini munade ka use go information le papa kula gama no shuwote ko parwa lunga bahangba papa mu yugu chironga me mikena hane no ni mikene degboloni ale na minaraka hane na gupaya haduchi ni kasinja gupona idaha midu pache yani shidne go ga active membership kuchiga gatunga so shido vena pa idunga ha mini yame mineye ka kanyaka soloni na kasanoro nya hanga oje aja paranga je wirani ni katune je pa inene an songo jiyo nani na kani funga pakala pa fiyo wataru kasongo pali shidu fiyo ni pakala ya weche ya da ka datini nga gupanga ga celebration nga pagani kindo nike ya na gwapanga ka hindo shinarani na for gani kindo ima anima celebrate ha wale I think said the anniversary ne yele wazande nga diverse dungwa ba kan sungo Uganda ne anikini jehenga celebration nga ga the Zande kingdom is done kunamanga kana kporo yo sinamanga weli anikidolo kayama aninga inactivity mbahangba chopa ani dunga party nga gupale na shodo ndika sogo painga ogwaborana ka degbo yo yi nani adodunga ani Azande na bakale history gbe rogo Africa mi adu chukulale gbo shazeli singbale o mi agida pani Kenya yo ni gude school ni barani so gukuleji college ne ye Zimbabwe yo ana gida panako ikini zaka yambale nga Zande fo peyo gupale kukini kasanane rengo dunga Zande dungamo mudunga Zande mikini ya yes Zande dungemi wana ondu bakule na rwana kukina kachikangu kukina vale yo Zande kama tugu abuluga Zande liliko ye ki abuludu yani amima gida pachi po yo logo history amina shiroga syllabus Zimbabwe yo mikina fuko Zande dungemi ni basa gako shino gumene mina sikini hali aturu kuye pa olenga me achike ja boro amina je kando poyo rogo history yole amina berabe nga kanile ke bikoto go borole shuma rogo gi lingara ga Africa so papa ani do ka celebrate gani kingdom the establishment or the anniversary or the guinaga yezambo shigani kingdom chipapa ka manga ka sell her out aninga part nga history nga Africa aninga part nga history nga even western development anima contribute kuchini modernization logani mwenja paina even religiously
omiafrale minga PhD holder Dr. Ngemi buku kana bale mi amake henri papa zande gubukule mi anuke bi pyrogo one of the book kini yanwe evangelization rogo lingala zande na rogo sasu Sudani na ba ye because why azanda jipomboli sidne ipisi pakparaka evangelio rogo sa Sudan bale kizali kina pomboli nga Christianity sio ipi kakparaka rogo sa Sudan kuchi gupambiko gupanga azande wa azandaje na kasinja borora katika ngugu bukule nede ke ble ni epi minduka yoga bala sangbale ngate gwa borora cyo gwa missionary na yapeka evangelization akparaka mebi ko gupanga ga azande. That means aninga huge rogu panga ga Western civilization zavila baraga para fumbeli rogo sasu Sudan si kangolani bahangba papa gani kingdom dunga well recognized no onyanga paranga borone sedika selhe naka sahashi dunini ne da babo tambay flo ni ngasa tambay papa mwemenja paingogo ona tunahan bakatambay ageli monga Nelson Friday William Gomboli ake namanga singera go department ngaga development and education rogas and community in Uganda lakini minekeka furane kuba women affairs ngo gwade ngo gwe namanga singera go as and community ado mi amanga singera but minekeka peguli arrangement ngo gudu honchi wapaga wapanga ga Christmas ngo gwaza and community namba ga tata da namanga ka jenga ga women affairs celebration nga Christmas nga 2025 rogo department ngo guduna yero go office nga azande community ni Uganda ni kama nga rogo a region dunduko chibara habiata nga Arua Buyale na Kampala and na wa ramaji chini kama nga rogo dunduko chini Basasa gudu Kampala ni kama nga chiramuji 28 nga ga Sherit Nashara 2025 nga kina giju dwani ubweyele nga after Christmas ane mbejamida ku New Year ana sana azane na boyd nduko ngogwe naraka roko paranga Kampala chapo panga katana hapo ni gurure kayeke ka chiria ka celebrate gurure gani ande nga ga women affairs yo nga ga zande community roko paranga Uganda mamba kada beta pa kina hongo gudune ka ni gurure songba ne kadwa na chikpo ulazele ime achopo panga wan kai ko sungo kadunguna chirani kaina chirani ka fradia gwa panga gudu anakin bagada chirani chopo gubakari na yekumata yanga gudunga ga gudu ede wana ino ni gihe sidungo gudu in place and also ko Arwayo sinika du chiro mujiwi biata bawe nga Sherit Nashara nga kanglegi jiwi dulere ane bizambida uchi vovo Ghana ani kiyo ko kanyame uru san ko vovo Ghana gidulere ne kadu ko papara hanga Arua venio ne kadu ngaga Arua ne ka communicate by go zone leader ngaga Arua shidungo gudu and go ne kadu buyale ne kadu tira muji biswe ngaga sanjiwi 2026 ana mali mo ko vovo Ghana ngake no bank sa celebration ne guzon le danga ga buyale community nika anansi gu venue tini kama ngarogo yo ngo bati nika rogo yo ina beta vuro jare bodulele and gudu ni kama Kampala hane on 28 lele sini kama nga muyanga church ngo gudu ani moyine hongo gudu ana magani apa rogo yo kana Kampala hane so ana encourage dungu gani aborno boyenduko iye kabi gi bakari pombole na go bakari manga pa gudo azande community nambaga jihe turugo office ngaga women affairs so shidonga gudo ana encourage ade no iko dichiyo kamanga pai ana ngukura libu kana ga ade yamba nga azande women ina ngaga association ngo gudo vuru Kampala
idungona chiona waduyo nduko chipo panga yama aniye ke ka chilie jurule ke bia wa pon gudu na bia na dabalani mai kane sede kando kumbatayo wa borosa chipo panga yama wena panga gudu ni ke katinen kachika boro kachigungali boro ya tado ka boro ngame wajanga yate so anika pa flow ni na futamba ya fugani media agani bakumbanga chief BK papa mwa kwa mangasongena community amashini ndo beko gumada kai kama movie mwana mena ye so konga well known director so chima ko paka ampehe abakar tamba bodi na bodunduko tamba he sanefo azanino boydunduko vuri Uganda gerimo nga John Bosco Basha nga chairman nga gazande vuri Uganda dunduko ani miye anime anekwane anime kayina dungwa pai frani nga azande vuri Uganda bara dungwa bien wayana manga gani apai chini dunga ani yombu abororogo basa chingia ani tarogo aba ni basoso dunduko ke kapeka meme apai frani onorogi egare gbodu were nga generation do ani rogo re technology moye so china da gupanga ani do nga flexible bombiko a challenges kino ngo guneye kanya anaida ka yamba bororogo basa chingia ka tarogo aba pakino ho ngaga time resource na financial resources wadwani nga community kurare gbo anadunga no gwa ene dunko berani chipokupanga chundorana ni ndorogwa banaida kandu krogoyote so ankini adopt gu system dure ngaga media chapa chundo gupanga gania za no bodunko rogo ya baba dio vuru Uganda ikigyoga padunko kogwa naida kapeka hafuyo wamin pemba tano ana meme apai berani ngogwa anika peka hani me faza ne vuru Uganda do bambataha nga gu directive ne ye begani chairman ngaga azande Supreme Welfare Organization nga Dominic kwa directorani nga ku Uganda ne ani sajika establish goyo maktabu goyo coordination office vuri Uganda and ka establish go coordination office the process dungani anga appointment ngani te bambiko anada kaja gu system nga democracy waya anaka fu momufa borno boydunko iduna chance pokpanga ka lead so chido kwa task run pokpanga ani from committee ngogu nika lead gu process ngaga yamba aboro chipa kayamba applications pe aboro so gu committee minimum form he gu committee in durimonga the selection committee for ASWO coordination office in Uganda. So the committee it's supposed to be a 7-member committee. I mean, ono animenge chigani kwene as a 6-member committee. Chinkado naga chairman nga Mbembe Anthony, then secretary general ngaga committee nga Namizani Veronica. And then kora members ngogo nikadoro committee advisor nga Reverend Thomas Nasia Naraka Bialio konkanja advisor ngaga committee at the same time konka represent religious leaders and then kora member ngaga committee nga Nelson Kubako kuni duki na takbarani ne former president ngaga Azande Students Union and then kora member nga committee nga Anibie Gladys nga gani dogudeni dukinene one of the active members dukina dagbarani and then koraboroche nga part nga gani executive nga kina nga Nelson Friday nikanya mema nga committee gurenga gwa boro nikama nga sugero committee re chipokupanga kayamba applications beaza ndino bodin ko vuri Uganda chapa iye kaja gwa positions ngogu do inka announce he positions ngaga ASWO coordination office chinando wa bishwe so anka bihe ogwaza ningo guyonika bihe ogoronika donga interested only on kachika goni application ogoni civil ki submit ana ogwa requirements ngo guyonika sanoron nani chipokupangame on kiyesaji kay kadu chipapa ha gurenga gubamba tapai mina da ka pehe anime frani dunduko guwe paiche
do nebi parani dun ko nga zande nga ani moyino nga gani kindo moyogo anne ana anniversary berani na gono dunduko rogo sharit nin frani vuru Uganda ne anada ka celebrate rogana ne yere ni baba wene bien celebration ni ka do roga bani basoso dunduko vuru Uganda ne anena gani style a chidu rokora jina yokia ono kina banki celebration do ni kado anaida kama nga chigani wa kuvuru Uganda ne hene anaida ka celebrate gurure rogu jene yo ngaga music dance and drama competition anaida ka celebrate gani music gani agbere na gani ambaro rogo competition yo ana azons brani mange so azon nike ka compete dagbachiyo ripa kinogo panga gazande dagbagwa hen items mange an ka kusalista akuson kabihe ka fu pia pai nga waido aboro nika compete aniyame go anthem nga gani nga ga kindo dungurani ina ngote ngorenga rek bodu French pokpanga ani wuriki he so azon ni basoso dun ko onka an ka wurika go anthem ne an kini kaye ka bika ha gin zone duni ka bieni baba wene gbe ngorenga chin ka fu mo French pokpanga me ogoran einongo go biare ya an ke wuriki he na akina ko yugo fogo go de dunaraka Uganda ne ngogo yo einongo ya so gurenga bambata item gogo nikadu kura item nikadu na bodun ko kina traditional dance, traditional folk song to mention but a few. So gurenga guwe anaida ka celebrate gani uru ngaga gudwe day nikadu gugono vuru Uganda hene anakama ngakina Kampala ne gani bena ngame anaida ka yena za no bodun ko Kampala ne chapa kupanga ya iye kaja ka participate rogoyo cha waido an kama ngachipachi du nga successful ani moino nga pawogo dire chinaida bakere mana chapa kupanga chido nga successful bakere event dinikado wana bena paha so chido anajigu momune ka launch guru rero guru du anime chapa chifurego furani ani mbakaji chirani an kamba kada chirani wa anambaka da chiraro go jine yonga kadungura be chapa kupanga kajbegumana ngogu anaida ha chapa chundo rogurure anaida kabire gbo chapa kupanga yame kambaka da chirana gwa training zire bembiko gu competition ne chinkaida opanga azon do adunari gbo be chapa kupaka manga training and gu training ne chajanga regbo nga less than 6 weeks te chinkato na at least 6 weeks and above chapa kupanga yame anibaka chirani ni baba wene keka compete dagba chirani so chiringo go pana launch he anime chine anayambara ndun ko ngawa program ne ni kai wo gudire anaka ku celestini oga borone bi ko ndorani kanya mo vuru Uganda te ka woni ana borondun ko ngawa welcome shupaku baka support gu program chidonga successful bom ko chinka undono gu panga ga wuri ka pai dagbarani ngazande especially gani shino gani oguvova pango guna kora wari wa gani abiari ngo gwana inongo ya chaida ani wuri ki he ka ching dara chirani ya kinji na gani ambaro no gwa pango gu bunge yana magochini na guria ni kado ni mo muchupa panga ka dungura zande rogo basa banko chini do adunga ni tagbaga pai frani chupa panga ani dungura chane rogo basa chare bokinji so gurenga gu pai ana manga hanime fazande ngogura ana launch he anime dire an ka kida flyers akida chupa panga ani bihe na nayemborondun ko oni kai ka support gu program ne ukura pachi ngogo ane ka peka anime frani dunuko ngaza ne vuru Uganda ne bi pakenani ani maraka vuru Uganda ni baradungwe dako anime ane inongo ani wai vuru Uganda ne nga ganna manga kam na barandunuko nga ni ngaza ndi rogu papara Uganda do ani rogo dunduko so rek boche dure anajegi mo mudire chapa kupanga kaken namba za no boydunuko vuru Uganda chidu anasana gani aza no boydunuko chingiyo gwaza na adungo vuru Uganda uguron kajigi padire oni pekefu gani aboro uguyo du vuru Uganda ne kashirunga munagba gube be akwa raza ndere godire mukuru chapa kupanga iniro kashirunga moyingo weridu yake aboro nite ana zones berandunuko na zone leader kashirunga moyino ga zone leader ngadate kenisa kina berani ene oneke kwenisa ene nga kumuyenga ene chingia kuna mirembe yo chingia ku St James yo ono ino weridi yake aboroni
ana makida fomu roga bana bodunduko na launch anime nga open officially ana tuna kya boro roguru do anime gani azon leader ni katuna gusinyeri kanani kumbatayo so ana sonono dunko ani corporate na gani azon leader ni basoso dunko waduyo wen ke frani ka forani chipaka kenani kani donga nga surprise ya na kashidunga frani gbugbene paya wombiko ka nainongo chirani buru Uganda ya tin kambambu biya chipakupanga ani mengi apa ngo gune bipaza ni no buru dunduko na gukenani na chin ko ndarani ya bana kuragba kashidunga pani kajbya guzande anime buru Uganda chin gwa ya ani esejika biwa kani undoni an kaida kaino chin ya munike keno berani kama dunga ni kekeno ya chiwaka yame anaino ngorote so chinga moyimi frani na barandu ko ani esejika kusa chirani kaye ka kake chirani rogo gu process ngogo anatunani na ani moyino nga community dungani constitution kina berani chinaran anga aneka kya boronga kakiyo nga buate kino ya chiniwe membership fee rogo community so wana kakironi ani moyi wudi marani wudi toni egwa chipakupanga yawe chido adunga wenenga ifu gani aboruno boydun ko even oguyo dukembo yo waka yeseji kakechiyo gumana ngogo ana kya borona ni nga bawe so bawe nga yeki manate gure na biri pa porosa ni kafumana nga bawe ikike ogwa bordoro go no boydun ko so ana sonoro ni nga yame chingba on support gu process today kina chiduni kaundo rani ro community no gwa padundu ko ngogo an kamanga ha chari bokinji kya boroni ka dunga an ka update na gono dunduko goni ka dunga jituna durere rogo 2027 an kiya sajika update gani data borewe so ogwa borodu ho no gyo ga an kini nga yo kinene chinyo gyo ga so gurenga gu pado chipogu process dure gumo ni ka duna doubt rogo chinya aparuka nga bonjiro chipogu paga gu process nga registration tere muna mo bero chipogu panga kayambarani chingia kikemail frani an kirugushe wenenga iforo chipogu kamuji chironani baketamba he gizina edu frani na brandu nukongani saji kajagi process re kugume wana peke he an kimwengie chikinye china bodunuko successful tamba he wene yomu koya duone ni wala wene papale uru menadwana omba patseka zio beroni Gili monga Edward Isborn elnamo madubano nga palanga. Mizi beroni rogo gwala kodoni rogo dunduko. Mizi bekindo. Mizi be apalanga. Yani sosona apolo. Narane apalane atitarani. Adawira aumbalarani atamenani rogu popala za kinotoni rogo ena apatunduko especially ku Kampala yadu ona lonte kan program ni anamangaka kindo pagan celebration kuroko sherik nini mina tungwa pai mbale kape front mina wolia yakasa frontoni pa ona mangale tinga pa wena pai fulani ngazande atamanga kakena celebration adunga potolani anta celebrate kin bane pangawe gen paido kan megan kindo chitumba chin chisebelewe kuchuma chaenge anta manga kin pale pangawe gen podu kan mwenge chipa aniko jinga azande dunga wa porosa kimbo kupaingaga zonga koda tise kimbo kupanga zonga giatise
kimbo gupanga zangaru na tirani bamanda tirani ngazande an ngazande ana support tirani wote anga kweshiro dunga ganite anga kan koja tirani ate ana koda tirani akoda awena abon yom sengani wena aborongani wena gomwe ni ki aboro tungani ngazande kane ala unga kupangaga mubirimo tilimi kuragaraniyo ga azande ka kurakarane kane ala unga tilimi kuragani kindo kantala ugu parikin tilimi kuragani kindo ana sona ngate gani kindo cha sona ngate ugu aborongo kuyo nana ngaranire ina nangarane no go interest ngawe ya da gani kindo sono kumbatait kumomo ina fe frani ina geshe frani ko ba nga sandere riko momo tungani ku history nga gani nga gasane na ba onu meno pachpa azan na po ni meno pachpa hii kikindo nado duare wai dukan mange tinye kingo sisi gunadu mbatano atitarane amamanga atitatarani atito budui kwano sungo nga azande tunduko karakado ate chido ana adiba vararani tini chido akwe kido entini nga ana kyobe avararani te ana kyobe vrate biko gani koda tisado ni banyiki ini pana soku pa kunyiki aburko aburu lingara aburu kindo agura ndwa wale ani dwa ne kasoku pangawe gani kindo nyeki ani dwa ne kasoku pa gani bukindo nyeki kana yaka ngaya kwa yaka ngate ani du chada kunyeki kutirani kwa paduli koyo nuku kwada kamanga atipa kino nga gazande kana yaka ngaya kwa kusangate kana yaka ngaya kwa nyaka ngate nyaka sadwa patoko yo chipaka mango gupangugu kwada kamanga ukino nga gazande kuchumwado kwada kasonse kino nga gazande ani duna runako nani dua kane runako mba aigene ngogu mune ini gupangawe mulingbe kamango gupare tiki undo azande tiki undo kinoga azande mudu chironi keno gupangawe gini podu kamenge ngogu kanye kashi ka kodi azande sa kayo na parakaya mudu nitero kene gupangawe gipadu lele kamenge tiki kojo gwazane na paraka okuya fragba munda choya lipo uru kuchapa ogwage nene do hanna banani nga ndo wakani rusa kaboranga kumbukure ni kaboro pingo ya kuchukure ni waboro ni mungira na pai mukushia faboro aboro sungu kina wazana na lakambatana tiye mungia bali mbia tena pai ragene chipak pakarapa nga gaboro linga chipak pakarapa nga gane gazande bayra paranga aboro kina berani kwaro mungiro na pai kampingo kutini ni paya
mukushe amuka kusane aboron ka fole nikin tika fuzae tika fuzae mo manda tironi nikini gunda ka mango gupa gogu ne mungiro nane kene amanga abaleya ongan na ngin ko tironi kin fusana manda tironi kula kalas aboro kitoro ka awri kapabero kiyang da fugo nandu fo okwazana na boyo tuzegyo Maria majoroni kitunu shironi ya turu songoroni koyo nga ozane ngoni ate ona ndo akoyo ngawe apurkino ngoni ate ukindole chipati aizande chipazande dunduko duro goingbine na apa dunduko oguyo duko ngoyo Central Africa weli na ba chizanda arwara metini yodunire kine kindo kina beni patu wadoni zeyo kilpaido gogu ona berenga onko undogani kindo nani onto sungoyo kin pare kupai ngawe koni kindo kinano aboro kinano chada inye kesio aboro kinano chada ikojio limana na ikpena arame kaza ni baboro anga agbara aboro ngani ate okuya idangalania iduna gbiri ceremony pembiko imwe no gupangawe kaza ande koditio imwe no ginpodo ni kamanga chidu chada bora idanga kodat setini fora niyo niba bakiri egbe ani duno mungo kagenyo ani duno mungo kagega ya pangogu ya tudolirani onane mungo uri kumbara me mukuni zitiro kadi dunga mona rana go mono bolu me kena gina burge ne girisi mun birana hina bangiro tidum batano gusayo kanyawe ga boru sapeniti munaja kana ni ka bari mbiayo ka bayra genayo namuni bisape tigirani dulere ogwa pare gine duka chama ngati ni awale usape zatu berote lakini ngawe na sape wogutele ari mukaja kan kam mbwe ka bari mbiayo biko gine ugamudu berole yani kina aduma kwala fumbari kuri kina odu muna ini ngambari na place ronani gine duka na jongo gushonala ne tinia ke kaboru yar mena kina gani du wai vunu muna bieni kina bangiro kiduna go benali se basi ngami ala kaja ka bonete kiduna go benali ro basi ngawe yani chaza na yati ni no ungo uri kumbani kete kaka ta dun har me bero ya kanya mun raka bare chidwa ka chido bero ani yengo kasona sa gani kindo kumbatayo ani yero gafu goyo ani yero gomanga payo kan vrayo dumu kina dumo nene ani eseningo ka kadwa borsa meme padule ngawe tuchira ni ngatina da Megan Palace ante benani ani rukwali rogo undo guni ne na tobu guni ne gine guni na gare lade kati nyesi frami tikifu boy so frami because kindo do berani ina fatiri mo kayeki kindo ruza gyo ina daga ka bigani kindo wali du in kayen kazonani
Biko poro beraninge ge kindote. Ani mange ngazande. Ka iya zande temben yaname. Sunge kinwani nantunga wogwenarara. Ani kidu kini biliga ani kindo kini bieroga TV kini bieroga ngi dundu ko kize keze ginona abadun ko kibi. Pakirita mai froni logwa papalani ngala doni logo wamini ni pe froni batare giri mongo ku aboro na ino ni benga yambio don guri bete yang sambali ndilo potore mi peke froni mbali dunoni mkimbo paya afale kasi dungawe mingi fugwa takwa guri aya kasa ogufumi froni bakita mai froni ondo nawe nuru ankiru kumbatayo kepido go bagri urungo ku ona lontan me Kampala yare no gozo ginodun ko en kasar bureterago halkado noni go undo go mbali ne kaza kagene anki undoro nan ana do front forever ade anira ka ali kizo ginone bakri tamai